Anyanyae ma President William Ruto kuma Ũkambanĩ nĩmasya kana ndambũka ya ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua ndĩnesya matunda ona amwe. Matongoew'e nĩ mũandĩki mũkwatanĩthya wa kyama kĩĩ na ũla nĩ mũyumbe wa Mwala Vincent Kawaya, ayumbe aa nĩmamũtũla kana nĩmamũkũlya Gachagua na anyanyae avoovye ĩvyũvĩ ya kũsyokethya kwake vaa Kenya, na yĩla ũvanĩĩe Wakana kyumwanĩ kyũkĩte ĩtina wa kwĩkala US kwa ĩvinda ya mwei ũmwe. Ndambũkanĩ yake, Gachagua nũnakomanie na Akenya ala mekalaa kũu kana kũndũ kĩvathũkany'o vala ũnatangasie kũsyokethya kwa mĩtũkĩ kwake nĩ kana eyũmbanĩsye ũsakũani mũnini kyamanĩ kyake. Mike Nyamai ena maũvoo. William Ruto, two term, two term, two term. Ayumbe ala nĩ anyanya ma President William Ruto kuma Ũkambanĩ meweta ndambũka ya ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kũya nthĩ ya America ndĩ na unĩko ona ũmwe. Maineenea kũya Mũtomo, Kĩtui kya Ĩtheo, kyathĩnĩ kya ũmekĩa vinya atwai ma bodaboda, matongoew'e nĩ mũyumbe wa Mwala Vincent Kawaya, ayumbe aya nĩmamwenda Gachagua na anyanya make kũola wĩkwatyo ũla me naw'o asyokethya vaa Kenya Wakana wa kyumwanĩ kyũkĩte nĩ ĩtina wa ndambũka ya mwei mũima kũya America, vala ũnatwaĩĩsye maũneenany'a na Akenya ala me isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ĩsu. Ati, "Hi, cousin." Wewe sasa unaniita cousin, na wakati wewe umekuwa kwa uongozi miaka 2, haujajua sisi ni macousin. Sasa nyinyi watu wa bodaboda, si unajua mtu akidanganyana, akiwa na demu anasemanga, "Huyu ni cousin wangu." We want brothers and sisters, because a brother is closer to you than a cousin. But what you have done to this country, to go to US, because you want power, and you want power all through all the means, to go to defame our country, it will only haunt you. Aa memũtũla mũtĩ Gachagua kwa kũweta nthĩ ya Kenya ta yĩthĩĩtwe na mũuo kuma yĩla waumie vaa Kenya, ĩngĩ mayĩelesya Akenya ala mekalaa America ta manonanisye kũema kwĩanĩwa nĩ ũteti wa Gachagua, ũla maũweta ta wa kũete waanĩko na wa kĩ-mbaĩ. At least tumekuwa na peace na amani kidogo. Takriban sasa mwezi mmoja tumekuwa na amani, kwa sababu yule mtu wa kugawanisha Wakenya, mtu ya kuleta chuki, huyo mtu amekuwa nje ya Kenya. Tungeomba sana kama wewe ungebaki tu huko huko, lakini kwa sababu nimeona unadanganya Wakenya ati unarudi huku kwa sababu ya by-elections, na tunajua swa hiyo sio sababu. Unarudi Kenya kwa sababu watu wa Amerika, wana Kenya ambao wanakaa Amerika, they have refused to accept your narrative of divisive politics and tribal politics. Sisi we went away. Gen Z wamekuwa State House, watu wa bodaboda wamekuwa State House, mahasila wamekuwa State House, wamama wamekuwa State House. Sasa wewe kuja tu ujue Kenya ilichange. Hakuna ukabila Kenya sasa. Mũyumbe Kawaya athingĩlĩla President William Ruto akasakũwa kwa atamu wa kelĩ nĩ Akenya na kwenda mbaĩ ya Mũkamba kũlea kũkusĩĩw'a ngalĩkonĩ ya ũlei, ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Seneta mwoloote Beth Syengo, mũyumbe wa Kangundo Fabian Muli, vamwe na wa Kĩtui kya Ĩtheo Rachel Kakinyamai. Sisi Wakamba pia tujue, tusidanganywe. Huyu Mheshimiwa President William Ruto haendi popote. This is a very serious politician. Riggy G, hatukujua ukienda na ukirudi hatutajua. Kwa sababu Kenya iko imara, iko kwa uongozi thabiti, tumeungana, tumesema Kenya ni moja, hatuna ukabila. Lakini ujue sisi hatuna nyumba kama wewe Dubai. Wewe uko na nyumba Dubai, uko na nyumba Boston, uko na nyumba New York, uko na nyumba kule mahali kama nne Marekani. Uko na ndege yako mwenyewe. Kukiendelea vibaya, utachukua bibi yako, umweke hapo, na uchukue watoto wako kwa ndege, na uwaambie, "Ingieni," na uko na pilot wako mwenyewe, muruke muende nchi fulani. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Kĩtui kya Ĩtheo, nyie nĩtawa Mike Muli wa Nyamai.